Ministériu Saúde Timor-Leste nian ohin loron hala'o workshop enserramentu hodi marka faze implementasaun programa Wolbachia. Inisiativa ida-ne'e objetivu atu hamenus propagasaun dengue no moras sira seluk ne'ebé hada'et husi susuk. I workshop ne'e halibur reprezentante sira husi instituisaun governu, inklui membrus husi PNTL no mós F-FDTL, autoridade munisípiu, profisionál saúde, peritu tékniku, no parte interesada sira seluk ne'ebé fó apoiu ba iha programa ida-ne'e. I eventu ne'e haree ba progresu husi atividade sira ne'ebé hala'o ona iha programa ne'e, inklui kampaña sensibilizasaun komunidade nian, koordenasaun ho autoridade lokál, no preparasaun ba iha libertasaun no monitorizasaun husi susuk ne'ebé. I Wolbachia ne'e atu introdús ba ita-boot sira katak ne'e maka baktéria ida ne'ebé mosu naturalmente, ne'ebé hatama ba iha susuk sira ne'ebé ajuda hamenus sira-nia abilidade atu transmite vírus sira hanesan dengue. I hodi habelar baktéria ida-ne'e entre populasaun susuk sira, programa ne'e hakarak hamenus risku transmisaun dengue nian iha komunidade sira. Iha workshop ida-ne'e, aleinde iha diskursu husi SECAM 2, Deputy Ambassador Australia ninian, DFAT, no mós Diretora Nasionál Veterinária husi Ministériu Agrikultura, iha mós husi Vise-Ministru Fortalesimentu de Institusionál de Saúde. Tuirmai ita akompaña. Ha'u hakarak hato'o ha'u-nia apresiasaun sériu ba Ministériu Saúde, ba nia lideransa tomak hodi hametin prevensaun no kontrolu dengue iha ita-nia rain. Ha'u mós rekoñese kolaborasaun ne'ebé signifikativu husi parseiru Mensis Timor-Leste, no parseiru sira hotu ne'ebé servisu hamutuk ho autoridade munisípiu Dili no komunidade sira hodi implementa programa ida-ne'e to'o remata. Austrália kontente tebes fó apoiu ba Ministériu Saúde iha Timor-Leste hodi adota teknolojia ne'ebé dezenvolve iha Austrália, ne'ebé uza baktéria sira ne'ebé moris naturalmente hodi prevene transmisaun vírus ne'ebé ameasa mai husi susuk. Ita hotu hatene katak dengue halakon vida kada tinan. Tinan ida-ne'e sai dezafiu tebes. Ha'u hakarak rekoñese todan husi moras ne'e ne'ebé servisu-na'in saúde sira enfrenta no nia impaktu ba vida família sira iha Timor-Leste. Liuliu família ho kiak-oan sira ne'ebé maka afetadu tebes husi moras ne'e. Inisiativa notavel ida-ne'e la'ós de'it loke dalan ba kontrolu moras ne'ebé inovativu, maibé hatudu kompromisu governu ninian ba esforsu kontínuu ba saúde públika iha Timor-Leste. Ha'u hakarak aproveita oportunidade ida-ne'e atu halo ha'u-nia agradesimentu boot. Hato'o ha'u-nia agradesimentu boot ba parseiru sira hotu, parte interesada sira, no membru komunidade sira ne'ebé kontribui ona ba implementasaun programa Wolbachia. Ita-boot sira-nia servisu maka'as, dedikasaun no espíritu kolaborativu halo ona diferensa signifikativu iha ita-nia luta hasoru moras sira ne'ebé hada'et husi susuk, liuliu moras dengue. Mezmu ke ita presiza hein atu benefisia nia rezultadu. Workshop ne'e mós fó oportunidade ba instituisaun no parseria sira atu hala'o reflesaun kona-ba lisaun sira ne'ebé aprende ona no hametin kolaborasaun tanba Timor-Leste kontinua esforsu atu proteje komunidade sira husi dengue no moras sira seluk ne'ebé hada'et husi susuk.